3 alasan kenapa minum air dingin bisa bikin batuk. Pertama, otot tenggorokan kaget. Beda sama air hangat yang punya suhu mirip tubuh kita, air dingin itu jauh lebih ekstrim. Perubahan suhu mendadak ini bikin otot tenggorokan tegang seketika. Kayak refleks pas kena air es di kulit. Hasilnya, kita batuk buat ngatur ulang jalur nafas kita. Kedua, lendir yang menebal. Air dingin bisa bikin lendir di tenggorokan jadi lebih kental. Kalau lendirnya terlalu banyak, tubuh bakal bersihin lendir itu dengan cara batuk. Ketiga, refleks protektif tubuh. Tubuh kita punya sistem pertahanan alami. Kalau ada sesuatu yang dianggap gangguan di tenggorokan, termasuk suhu yang terlalu dingin, tubuh bakal refleks batuk buat ngeluarin ancaman itu. Jadi, kalau lagi sakit tenggorokan, mending minum air hangat dulu ya, biar nggak makin parah. Follow aku buat fakta unik lainnya.